Ajde, ajde, ajde. Štap gore. Povlači, povlači. Gdje si otišao? Otićeš u šum. Namotaj, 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 namotaj. Digni štap gore. Polako. I polako namotavaj sa štapom gore. Ajde, pridržaš si ja štap. Idi da prihvatiš ribu. Kako? Tako. No more push. No more. No more. Ok, samo namotaj siluk za petljačice. Otiće 3 vode, ode. Ode, ne daj joj nazad u vodu. I got it again. I got the fish again. I got the fish again. It's pulling back. Ajde, ajde. Kako? Sad otiđi tamo do šume da izvučeš ribu, ajde. Dobar. Ajde, dođi da skineš ribu. Ostavi štap. Za rep. Za rep. Ajde, uhvati je za rep. It's moving. Uhvati je za rep prije nego što pobjegne, ajde. Tako, jako. Skini udicu. Tako. Čekaj, ja ću. Ček. Držiš se. I'm holding it. Where? Hoćeš je pustiti? There. Ćao. Ciao. High five. Svaka čast.